þá er komið Halló. Já. Hemmi minn. Já, sæll að minna þetta Bibba hérna. Sæll og blessur minn mig, hvað getið gert fyrir þig? Sko, nei, bara, veistu, sko, ég get ekki alltaf verið að hringja stanslaust hemmi minn og fylgjast með þessum skemmtiatri. Meni, ég verð að hafa næði til þess að horfa á þáttinni, skam mín. Sko, að passa upp á þig alveg stanslaust, þetta bara ekki hægt, skam mín. Eva mín, hvað meinarðu með að passa upp á þig? Nei, ég bara að tala mig sambandi við skemmtiatri sem velur í þáttinn, veistu, ég meina, þú veist að minnst þetta yndislegu þáttur hann alveg á heimsmæli hverða. En þú mátt bara ekki vera með svona hávaða gargalska mín og öskutunn og rokk og sem að, þú veist, þessi pönkarar þarna voru með áðan. Pönkarar? Já. Bibba mín, Já. Þetta þessi hljómsveit var með djass. Já, var það ekki. Ég hefði nú getað satt mér að sjálf, ég sáði þetta strax að hann búin að geta eitthvað þessi langi horaði með gleruun hérna. Þessi sem var að spila á risafiðluna, þú veist. Og þeir allir auðvitað á einhvernum lífum, ég geta sagt þetta, þú bara mátt ekki vera hemmi með svona ræfla rokk í þættin. Ég bara segi þeir það, skammi, ég mátt ekki. Bibba mín, þetta var bara glæsilegt jazz-númer. Númer og númer, mér alveg sama númer hvað þið voru, veist, þú bara gerir þetta ekki alls, skammi. Ég meina, hugsa þér að nauðga svona þjóðskáldunum okkar Hermundur. Hermann heiti ég? Já, ég veit alveg hvað hann heiti, ég bara tala þennan ósóma, sko. Jónas í Harlem. Hugsaði hvað þið kallaði þetta númer. Veistu það, ég veit hann hefur hreinlega snúið sér upp úr gröfina Jónas Hallgrímsson ef hann hefur hort á hana þá. Hugsa, þessi villimanna hljómsveit leyfi sér, veistu, ég er alveg, ég er að fá fyrir hjarta, get ég sagt þér henni minn. Og að rifja þau fyrir framan alþjóðan hafa teimi í þessu rónakverfið þarna í Harlem. Ég meina, hugsa, mér þetta bara svo, ok, hvað með það þó hann hafi runnið á raskati í þessum rúllustíða þarna í Kaupmannahöfn sem hann bjó rétt áður en hann dó og verið gjaldþrót og allslaus og búin að missa allt undan sér hemmi. Að vera að rifja þetta upp, veist það, minnst þetta svo agalegt, við elskum þetta þjóðskjald og við bara verðum að muna Jónas eins og hann var, þegar hann orti þessi fallegu ljóð, þannig til unnustu sinna sem dó held ég langt fyrir aldur fram þarna. Er ég kem heim í Búðardal? Er það eftir Jónas Hallgrímsson? Já, það eftir hann og þér nú verið næra að fá bara einhverja dásanlega söngurinn til að syngja það lag hér í þættinum. Æ, hvað heitur hún til þessi yndislefna rauðherða með frekkmutnar, alveg dásan, sem hláturmild á fyrst með belgvettlingan í strigaskónum. Hættu hún aftur, nú Mósisveit, agalega yndisle. Þú veist alltaf hver tengdamóðurinnar er. Það er þessi þarna sem er aðal númerið á alþingi, þú veist, situr alltaf í hásætinu og lemur í bjölluna. Hvað er hún? Salome. Salome, það er hún. Salome. Viltu fá hana til að syngja þetta í þættinu? Já. Nei! Tengdadótturina, hvað heitir hún? Dúdí, nei, Súsú, veitir þú, Dídú? Ertu að meina Dídú? Já, Dídú, einmitt, veistu það, hún Dídú, hún uppáhaldssöngkona mín, fyrir utan Pavarotti. Bibba, ég geri allt fyrir þig. Ég veit það, henni mín, ég veit, fyrir ekki, það verður að hringja niðri, það verður að hringja og banka. Allt í lagi, Bibba mín, blessuð.